ngasi numida waram phong kiba tungan tungan ba manipuri sifong singdigi maruebi I pausing myamna thamjagi ahanbada mapangal kanba anawa India semna bo honabada community singi thaudang lei haiba utpa modi gi thorang singthani ngai ni sarda India si mapangal kanba anawa India ma form tawna bo honabada leba sida leiri community kudima ki sawraba thaudang lei haina India gi prime minister na ulakpasi masina leba sida ahanba ikai kumna ningai oiba Prime Minister na uthorak pathabak thoram ni haina BJP Manipur Pradesh ki President Adhikari Mayum Sardana Fongdokre NDA gi candidate Draupadi Murmu Laibas gi taraga mangarak suba President oina khalakpaga mari lainana BJP Manipur Pradesh ki office state sida lairiba tribal ship singa pangthokiba harauba madi thagatpa phongdokpagi thoramda saruk yakhiba Sardana makhatana hai Laibas gi Prime Minister Narendra Modi bu yamna thagali Handak India gi President Mikhalda tribal ama puthokuna Laibasi gi President Mikhalda mai paktuna miyam gi thogol tohonba sina amuka su hena thagali masida su tribal nupi ama awang thakta pukhalakpa sisu puwari oiragadaba mani Manipur gi oina su tungan political party singna full corporation PB khiba adugi damak su thainingai leitana thagali Aikhoina BJP gi member ama oiba phangbasi aikho yamna sakthokse maramdi ngasidi lebasida asauba ahong mama purakpa sini Prime Minister Modi mantra ahum sabka sath sabka vikas sabka biswas sabka prayas asi thaba oina onthorakpa sini mahakna nupi singbu awangba thakta pukhana bo honari masi mangna hek angang oiringedigi pamjarakpa amani haiki Draupadi Murmu na imung munungi awaba kya thengnarakpa ga loinana politics ta khongdarakhi Magna MLA oina Urisha da kaki Magna independent charge da amuk minister gi pham pairei Mag municipal councillor oina kabadi gi political journey se horakhibani Magna thengnarakhiba imung munungi awaba mayam gi marakta litkhalakhi Magna khankiba aina karigi damak hingadori bano aina hingba haibisi imaleba ki damak ni haibu wakhaluna du aduki mati sakthok sai haikhen su paus na palakli Makasa tarak poina to papaw man siraba phawbud hingduna lehawba miyama oigi hairabadi khunai sigi afaba thabak toramba mathoktai Bisorjit khunai amagi sakotpagi khallasi mapamadugi nupi oibisingi thakna lepi Finance Minister President phawbu nupi na oihanba sina BJP na nupi khunai da ihenba miyeng ama thamli haibadu mayek singna takli haina Bharatiya Zadur Sangha Manipur State ki humpu gatere suba mapokumon thoramda Power and Agriculture Minister Thongam Bisorjana Fongdokre Imphal gi GM Hall pangthokpa thoram maduda Minister Bisorjana makhatana hai Negative oiba miyo amata mai pakpangam loi phana sel paiba misa ama oirabasu magi imungi di nungai khibi yai dubo society da makhoi gumba miyo amata na contribution amata pikhidri Adubo siraba phawbada hingduna lehauba miyam oigi hairabadi khunai sigi afaba thabak toramba mathautai adugumba miyoi singadugi mongphamdadi lei khujok katuna iranari kathokpa penthokpa tengbangba haibisina BJP gi dharma oigadabani industrialize the nations laborize the industry nationalize the labor haiba mathaushigi makhara thabak torakpa lup asina sei humfuga tere thabak torakli lengana mipung khudima khutsa henba mathautai Haibu wakhalundu scheme kya spaikhali labor singna kari tabu yai makhoide kari khudung saba pibi yai haiba khudingmaktu department singa tanaduna phanganana ba honagani leptana subu nombo honaba leptaba awabu wakhal adutana khudimak mai thiba piyo ngamgani haina maana phongdokhi tharamadura Bharatiya Mazadur Sangha gi President L Sanatombi Saha Sangathan Mantri In charge Manipur Nagaland Namoizam Tombasu Saruk Yaki Hairenasu Paus na Fungdorakli Atopa Pawamana Mana Panglabi Education gi Commissioner Education Yugi Director Sel Mingsat Katana na Balibu Officer Ngaktani Kudaktagi Mapam Laktoko Emsu Mana Panglabi Education gi Commissioner Amasum Education Yugi Director Makoi Masagi Sel Tana na ba Mingsat Tana na Balibu Officer Ngaktani Mairoi Khunai gi Labor Officer Matanate Maramaduna Haidibu Officer Anisi Kudaktagi Mapam Laktokadabani Haina Emsuna Taksilakli All Manipur Students Unions Manipur Emsuna Sinduna Ngasi Thangmai Banda Leiba Ima Panthoibi Mandapta Pangthokpa Wakap Mifamna Saruk Yakhiba Emsugi Secretary General Bikramje Thongam Hai Dana Manjuru University asi athupa matamda mapung faba university amo oihanbiu masina tungi mahiroi khunai da afaba khongthang amo oigani
ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝ ꯄꯤꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ 5 ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯊꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯤꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯁꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯙꯅꯃꯟꯖꯨꯔꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯏꯪ 2018 ꯀꯤ ꯑꯣꯒꯁꯠ 3ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯕꯤꯜ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯏꯪ 2019ꯗ ꯕꯤꯜ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯔꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ 5ꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯗꯤꯑꯦꯝ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯗꯤꯑꯦꯝ ꯑꯥꯔꯠꯁ ꯗꯤꯑꯦꯝ ꯀꯃꯔꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯤꯄꯤ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯀꯣꯂꯦꯖ LMS ꯂꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖ 5ꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯗꯤꯑꯦꯝ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯁꯤꯡ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯀꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯣꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯁꯨꯞꯂꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ 5 ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 12B ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁꯤꯡꯅ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯒꯦꯡ ꯔꯦꯞꯇ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯔꯦꯜꯋꯦ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 30 ꯁꯨꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯗꯤꯜꯂꯤꯒꯤ ꯔꯦꯜꯋꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯒꯦꯡ ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯔꯦꯜꯋꯦ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯔꯦꯜꯋꯦ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯀꯦꯜꯁ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯒꯦꯡ ꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯇꯤꯡ ꯍꯠꯇ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯒꯥꯔꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯇꯤꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯆꯍꯤ 35 ꯕꯤꯅꯣꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯆꯍꯤ 39 ꯃꯪꯒꯜ ꯆꯥꯟ ꯆꯍꯤ 38 ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯒꯗꯤꯁ ꯆꯍꯤ 38 ꯅꯤ DCP ꯔꯦꯜꯋꯦ ꯍꯔꯤꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯤꯡꯍꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 3:19 ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯐꯝꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯦꯁꯀ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯔꯤꯌꯥꯅꯥꯒꯤ ꯐꯔꯤꯗꯥꯕꯥꯗꯇꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯇꯤꯁꯀ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯇꯤꯁꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯔꯦꯜꯋꯦꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦ ꯌꯥꯎꯔꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯇꯤꯁꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10:30 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯇꯤꯁꯀ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯅꯒꯔ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯇꯤꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯗꯤꯜꯂꯤ ꯔꯦꯜꯋꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ 3ꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯡ ꯍꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯦꯡ ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 4 ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡ 2ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯦꯁ ꯑꯃ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯔ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯀꯣꯔꯠ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯨꯗꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯁꯇꯗꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯦꯜꯋꯦꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔꯤ ꯕꯣꯔꯗꯀꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯦꯕꯔ ꯀꯣꯗ ꯆꯠꯅꯍꯜꯂꯨ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔꯤ ꯕꯣꯔꯗꯀꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯦꯕꯔ ꯀꯣꯗ ꯆꯠꯅꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟꯁ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯏꯪ 2019ꯒꯤ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤ 10ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯒꯚꯔꯅꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ Section 42 Clause 4 of Code of Wages 2019 दा स्टेट एडवाइजरी बोर्ड मियोई 38 सादुना सेमख्रबसु बोर्ड असिगी मिफम कौदबना मरम ओइदुना मणिपुर स्टेट की सिनमी खुदिंग अपिकपा खुसुमल हिंगनब थबक सुदुना लाक्ली पेंडेमिक कोविड-19 की सैथेंग खमथेंग वानरबा पोर्ट की ममल अतिया पाकन वांगख्रब मतमसिदा हौजिकसु मणिपुर की सिनमी सिंगदी सही क्यागी ममांग सरकारना लेपकिबु खुसुमलदा थबक सुदुना लाक्ली सिनमी सिंगी अवाब यिंगबिदुना सरकारना अथुप मतमदा स्टेट एडवाइजरी बोर्ड की मिफम कौबिदुना सिनमी सिंगदा मतमग सुनब खुसुमल फंगनबिनबा सिनमी सिंगी मोट सिंजदुना ऑल मणिपुर ट्रेड यूनियंस काउंसिल आमतुकना अपील तौजरी भारत सरकारना सिनमी सिंगी खनबिदुना लेबर कोड मरी सनहंदुना स्टेट क्यादा कानब फंगलबसु स्टेट असिददी सिनमी सिंगना थिजिनब वाटपदगी इकान कानब फंगदबगुम लैरिबा असिदा सोशल सिक्योरिटी अमदी सर्विस सिक्योरिटी दा एम तुकना मियेंग थमजदुना एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ESIC स्टेट ब्रांच ऑफिस खुसमनदुना सही 95 की ऑर्गेनाइजेशन
ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 60 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 3,000 ꯄꯦꯟꯁꯟ ꯐꯪꯖꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ಶ್ರಮ್ ಯೋಗಿ ಮಂದನ್ ಯೋಜನಾಗಿ ಎನ್ರೋಲ್ಮೆಂಟ್ ಡ್ರೈವ್ ಅಮ ಅಥುಪ ಮತಂದ ಸಥಗನಿ ಮಸಿದ ಸ್ಟೇಟ್ ಅಸಿದ ಲೈರಿಬಾ ಅನ್ಆರ್ಗನೈಸ್ ವರ್ಕರ್ಸ್ ಸಿಂಗ್ ಮರು ಒಯ್ನ ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ವೆಂಡರ್ ಸಿಂಗ್ ಕನ್ಸ್ಟ್ರಕ್ಷನ್ ವರ್ಕರ್ ಸಿಂಗ್ ಸಿಂಗ್ನ ಸರು ಯಾದನ ಇಂಡಿಯಾಗಿ ಸ್ಕೀಮ್ ಸಿಗಿ ಕಾನಬ ಲೌಮಿನನಬ ಅಪೀಲ್ ತೌಜರಿ ngasi M2 ki executive committee gi mifamna solid waste management plans mazadur sangha register tawbuga affiliation people loinana kumolampak ima kaithilbu affiliation piwid ayaba pikre hari loinana matam kuina mathau tawduduna leiriba shop and establishment ek mathau to honana balengak ta taknaba haina sulepna khre haina serolasina makhatana phongdorakli atopa pawmadana interim president ni hariba samjaina kendra mangada MPP gi committee मुथले हाइना लाउथोरकलिबसी सनब यारोय भीम मणिपुर पीपल्स पार्टी MPP की इंटरिम प्रेसिडेंट ओइरबनी हारिबा से समजाय सिंगाना केंद्र मंगार पार्टी की कमिटी सिंग मुथले हाइना पॉक्सी सिंगदा लाउथोरकलिबसी सनब यारोय द वाफमनी हाइना MPP की हानगी वाइस प्रेसिडेंट दुगा हंदकिना प्रेसिडेंट मिरेप ओइना थोकलिबा वाई भीमना पाउमिंगसिन फुंगदोखरे मणिपुर प्रेस कप पांथोप पावगी मिफममद भीमना मखतन हाय चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर मणिपुर रिटर्निंग ऑफिसर ओइदुना सयनदुना लैरखिबा MPP की इंटरिम प्रेसिडेंट खनबगी इलेक्शन होखिबा अप्रैल 13 लंफेल पातलिबा CEO की ऑफिस ता अतमनना मियोय खरगी इंटरेस्ट नमफु हाफुदा पांथोखि हाइरिब इलेक्शन अदु पार्टी की कॉन्स्टिट्यूशन की मतुंग इनदी सेंट्रल कमिटी मेंबर 88 खक्तना वोटर ओइदुना पांथोकदबनी अदुबु रिटर्निंग ऑफिसर ओइरिबा करम बोनो सिंहाना वोटर नतबा फ्रंटियल एंड सेल की मियोय मंगा अमसुम डिस्ट्रिक्ट डेलीगेट की मियोय 13 पुना वोटर कुनगे मथु हेना हापसिलगा हाइरिब इलेक्शन अदु नमफु हाफुदा पांथोकि हाइखि असुमना पांथोखिबे इलेक्शन अदुदा माय पाकलबनी हाइरिबा से समजाय सिंगा अमदी रिटर्निंग ऑफिसर ओइखिबा के मेनो अनि की मथक्ता पेनब पार्टी की मेंबर्स इन हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर कंटेम केस क्लोज सी नंबर 54 ऑफ 2022 अमसुम WP क्लोज सी नंबर 391 ऑफ 2022 हाइरिब केस अनि एसी थंगतुना केस अथदुना लैरिंगै सैरक्सिदा इंटरिम प्रेसिडेंट ओइरबनी हाइरिब से समजाय सिंगाना केंद्र मंगा पार्टी की कमिटी सिंग मुथले हाइना पाउक्सी लाउथोरक्लिबसी सतनब यारोइदबो वाफम नाइखि अमरोमदा मांगना पार्टी की ऑफिस बियरर सिंग इलेक्शन पांथोक्तुना खल्ले हाइरिबसिसु मसिन थीदुना पाहाय हाइजनमने मरमदी सीए समजाय सिंगा अमसुम के बोनो सिंगा अनिमा केस अनिसिगी रेस्पोंडेंट सिंग ओइरिबनी कोना पांथोक्रिबे इलेक्शन अदु सतनब यारोय हैरकलबदी सीए समजाय सिंगा मदी मागी ऑफिस बियरर नि हाइरिबसिंग अदु कमदौबा हाइबसु खंदब सुंगनी हाइना मांगना मखा ताखि अतोप पावमना कक्सिंग खुनौदगी इथाई फावबद PMGSY स्कीम की मखाद लंबी कोयलास थाबगी थबक क्वालिटी मेंटेन तौद्रे कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की हियांगलम कॉन्स्टिट्यूएंसी की मनुंगसना कक्सिंग खुनौदगी इथाई फावबद PMGSY स्कीम की मखाद हौजिक सथरिब लंबी कोयलास थाबगी थबसी नुंगचाइबदगी हौरगा क्वालिटी मेंटेन तौद्रिबसी लेंगा की मरी लेनबसिंगना अकन ममियेंग संबियुवाइना लेकाई मियामना लेंगा की पुनिंग सिंगसिलकली हिरामसिगा मरी लेनना सारी कुंजिल यूथ डेवलपमेंट एसोसिएशन लेकाई मियाम लोइनना पावगी कांगबु अमगा हौजिक सथरिब लंबी सेमगी थबासी येंसिनख्रे येंसिनबदुगा मरी लेनना एसोसिएशन की असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल ओइना मालेमना कक्सिंग खुनौदगी इथाई फावबद हौजिक सथरिब लंबी सेमगी थबासी क्वालिटी मेंटेन अमता तौद्रे मरु ओइना लंबी एसि सेमलकपगी ड्रेन निंगथीना सेमद्रे लोइनना हानिगी अरिबा कोयलास अदु निंगथीना लौथोक्तना अथक्ता अमोट अकाई क्या फाव नुंसित चाइसिलगा रोलर याउदना टाटा डिम्पर ओइना WBM लौबना मरम ओइरगा लंबी एसि मो मरल ताद्रे मदि कोयलास थाब लोइखिब मते खरासिसु मफम क्याद काइब होरकले लोइनना किलोमीटर 10 रोम सांगब लंबी एसि सेमबगी प्रोजेक्ट योरकपा कलबार्ट की मसिंग अदुसु थबक सुरिबा कॉन्ट्रैक्टर सिंगना वाना हापले असुमना लंबी एसिगी नाग येत तारिबा मियामगी यामना मरुएब लंबी एसि क्वालिटी याउदबगी मतंगदा मरी लेनब ऑफिशियल सिंगदो वकलबसु एक्शन अमता लोखतना लेरि मरमसिना हिरमसिदा लोकल MLA वर्क्स मिनिस्टर अमदि चीफ मिनिस्टर अकन ममियेंग संबिदुना क्वालिटी याउदना थबक सुरिबसि अमुहना सुवनबगी मथक्ता असिगुंबा कॉन्ट्रैक्टर सिंगी मथक्ता सुलोगे एक्शन लोखतपियो आइखे अतोप पावमदना वेस्ट बंगाल की मिनिस्टर पार्थ चैटर्जी टीचर्स रिक्रूटमेंट प्रोग्राम की मनी लॉन्ड्रिंग केस का मरी लेना फाखरे
West Bengal ki Minister Parth Chatterjee ngasi state asigi teachers recruitment program ga mari leinaba money laundering case ga mari leinai haiduna enforcement director ina fazin kredi maku khari was minister asiga yamna naknaba assistant amadagi aini yadabul pa crore kun gi sanpam thengnabadagi nari minister du sanpam asi fagalakibagi matungina ahing supa wangpang satakre wangpang tawringi matamda minister du investigator singaduda cooperate pikidi haina NDTV na hai ngara hingdagi interrogation toraba matungda Partha Chatterjee phakibani investigation asi satharinge manungdu suma masa nuaite haiduna complaint thangalaki makpu yengna ba doctor ani amasu investigator singna pusilaki recruitment scheme asi makhataba details sing packetringe mamangda prop agency na mabu custody da thamna ba haijagani haidi Trinamool Congress ki leader sigi personal secretary dusu phakibani haina official sing haidi ikan kanadana industry amadi commerce ki minister sina housing thokliba KMC ki mamang education portfolio su tawkrabani Trinamool Congress na su case asi yamna kumna yingsingeni haidi makhoi speaker Biman Banerjee hai prop agency na assembly ki member ana phadringai mamang speaker da hana pau pi gadabani masi constitution gi niyam ne adubu id house phaw ed degi Chatterjee phab gi mari leina pa pau ma ta phangde Chatterjee pung kun ga taruk interrogation tawraba matung da phaki bani swari makasa tara koina kanglai pa ki maira news ta phong mato pa pau khran india gi taraga manga suba president one Draupadi Murmu July 15 da wasak lawragani Leibas ki president ki Mikhal Mai Pakrabi Draupadi Murmu lakliba July 15 ningthokaba numita parliament ki central hall da India ki taraga manga suba president oina wasak lawragani panbayai Murmu NDA na sokatpa mirep ama oina president ki Mikhal asi thengnakibani amadi opposition ki nominee Yaswant Singhabu maithiba piramkibani Leibas ki khwaidigi chawba constitutional post asi paiba ahanba tribal nupi Draupadi Murmu no oiragani wasak lobagi thoramasi yenglaga department of personnel amari training gi maikadigi central government ki loisang khara thonglona na bakhangan khre haina spouse na palakli atopa paw madana nupi ani yauna sanai yunairamba Manipur police ki SI ama phaduna police ta sinakhre Porompat police station gi manung sana Porompat laiba Star Sporting Association gi lampakta ngarang numidang pung mapalom tabada Hyundai i10 car registration number MN03 A7104 manungda nupi ani yauna sana yunairamba Manipur Police Commando gi SI ama amasu police personnel ama Porompat Muslim Women's Development Association Maira paibe madi club miyoi singna phaduna police ta kusina kre haidi press na phawo pawgi matung inadi miyamna phaduna police ta kusina khraba SI adudi Khalelur kawi ma ka loinana police personnel ama amasum nupi ani fagat ki haidi thaudo dugi matangna Porompat Muslim Women's Development Association gi thaumi ama na pawmi singna phongdorakibadi mafam asida numit khrani gi mamangdagi miyoi khrana nupi puraklaga sana yunaibi gi thabak sathare habi gi paw phongbadagi kupna sena tunu lakpani ngasi numidang maira paibi sing satuna yengsinbada SI ama police personnel ama yauna nupi ani sana yunaiduna leirambani miyam aduna makhoi bu phana ba sangsilubada gari manungda leiramliba miyoi sing adu nanthok tunu sena na bonaki adumainama laikai miyam aduna thachinduna phaki thaudo adu chawthorakpadagi pamdaba thaudok sing thoktana ba Porompat police station gi kambu laktuna makhoi mari pharaga police station na pukhibani thaudo asi yamna phajadaba mani masina ingna singna leijariba laikai asida akaiba pire asiguma thaudo asi amuhana thoktana ba minister en berena mi yengsang bi waina su makna makhataki tendak na mayam makhataba pawpijage MLA Nurul Hasana cricket kit sing kusinakre khetri Iril Mapan Youth Club KIYC gi sanaroi amadi official singda Khetrigao Kendra gi MLA Nurul Hasana cricket kit sing yenthokrari amaramdana petrol amasum diesel gi mamalda ahongma leire Manipur ngasi petrol amasum diesel gi mamalda ahongma leire awang nungpo state sing goin Assam amasum Tripura da mamal hanthare atai state sing dadi petrol amasum diesel gi mamalda ahongma leite Manipur gi district sing oina petrol liter amagi mamal Bisnupur paisa tara Chusampur paisa kuntraga nipan Tenopal paisa kuntraga taruk Thoubal paisa taraga mari hengale aduga Imphal East da paisa taret Imphal West paisa mari Herzol da paisa humfuga mari hanthare diesel liter amagi mamal Bisnupur paisa mapan Chusampur paisa kuntraga mari Tenopal paisa kuntraga nito Thoubal paisa taraga nito hengale aduga Imphal East da paisa mari Imphal West mari Herzol da paisa yangkai ga nipan hanthare
Mamal hongdo hongjin tawbosina petrol liter amagi mamal Bisnupurda lupa samaga amaga paisa kunga nipan, Chusampurda na lupa samaga amaga paisa humpuga taru, Imphal East amasum Imphal West lupa samaga amaga paisa kunga mari, Phairzol lupa samaga humga paisa tara, Tenopal lupa samaga niga paisa taraga tere, Thawal lupa samaga amaga paisa nifuga nithoi pire, Diesel liter amagi mamal Bisnupurda lupa marfuga tere ka paisa kunga tere, Chusampurda lupa marfuga tere ka paisa yangkaiga mari, Imphal East amasum Imphal West lupa marfuga tere ka paisa taraga taru, Phairzol lupa marfuga nipan ka paisa marfuga mathoi, Tenopal lupa marfuga nipan, Thawal lupa marfuga tere ka paisa kuntraga nithoi pire sohairi. Makasa tharak poina memna tentak na thamjage Bisnupurda gi rengpang phawgi lambi paring sembidabagi mayokta July 15 gi nungthil pung 6 gi pung 9 gi ban Koukhre. Manipur gi itihas ka sagonaduna laklaba tongjai maril haina khangnariba Bisnupurda gi rengpang phawgi lambi paring lengangna hanna phawbu yengbidana thambagi mayokta Rongmoi Naga Youth Organization Manipur amani National Highway Surveillance Committee anina lakliba July 15 gi nungthil pung 6 gi pung 9 gi sakaban tawragane hana laukthokre hairi. Amaromdana Rabina amasum Sanjit Mihat ki taraga humdoi suba ningsing thoram pangthokre apun balupki maikedi gi mihat pasing sairak pinaba demand tawri. Ngasi taraga humdoirak suba Rabina amasum Sanjit Mihat ki ningsing kumon thoram kumsigi Working Committee of Apun Balup GAC masum imung manunggi miyoi khara danga haujuk nauna COVID-19 hengalakliba sigi yenglaga yamna samna magi mayum lamdam sing haikaleka tambagi thoram pangthokre. Thauram madura Apun Balup ki coordinator oiriba Funindro Konsam Fungdokibada Armed Forces Special Power Act 1958 Bharat Sipai Singnami Hatningba Phaningba Madi Ot Nainingba Matamda Maning Tauba Yaba Ek Asi Bharatna British ki Loiram Oiring the British Government Armed Forces Special Power Ordinance 1942 Haina Bharat Subcontinent Sinbathuna Miyamgi Ihau Namthanaba Salaiki Haina Spali Haukiba English singaniga mapangi July 15 masa wai sangdrabi amadi masa ga loinana lakibi Rabina bu khoirambal kaithil mas mayai maktada nungmaina panduna sikibaga ikan kanadana BT Road ki Gambir Singa Market leiba Maimu Pharmacy da Khuraidagi Sungtham Sanjit Mitaibu yamna tamthina khutthoknabagi namad Manipur Police Command na hatopiki Manipur Police ki aranba kya na maram moiraga assembly da phawba Sanjit pu mihat pani terrorist ni haibana singba wafam da mahakpu opposition amad ruling animakna akan makandem tawbadigi hendoktuna hatpana tana upai leiti haiba phawba matamdugi chief minister na haikibani aroibada hairaklibadi Supreme Court nasu Manipurda lisang sina satharakpa fake encounter gi case kharagi judgment piba hokibaga loinana compensation pibigi wafam gi matangda ngangnari adubu Apun Balup ki pandamdi compensation khara phangba dunati Miat pasi nariba security personnel singi matakta sab sab sairak piba duni maram maduna matung tarak padasu hanma leitana ngasi lamda masida sathariba state terrorism asi makhatana Apun Balupna thengnakhigani amadi maralaiba security personnel singi matakta matik sab sairak pibina ba democratic oiba khongjang kya sangsilakpaga Manipur miyamna saruk yabirakani thajai haina Apun Balup ki coordinate Funindro Konsam na thadorakpa sirol amana suhairi Loisilak po na ngasi state si goriba COVID-19 update miyam na thamjage ngasi goriba positivity rate si 7.7% haibdi ngasi nauna miyoy humdraga mapan positive oiba thengnari apun boy na miyoy lising amaga sumlagi kun gataruk COVID test tawki aduga miyoy amata laikidabagi report lakte ngasi nauna COVID-19 na positive oiraba miyoy humdraga mapan na si Bisnupurdagi ani Sandelagi ama Chusampurdagi nipan Imphal East dagi kun ganitoy Imphal West dagi kun gataret Kaksingdagi ani Kamjongdagi ama Kangpokpidagi manga masum Tamenglongdagi ahum Tenopaldagi ama Thawaldagi manga Urkholdagi ani punami humdraga mapan haina su report tawri adu hausgoi nadi mem paus matang asa lusinjrage mas mem pun anau update ngaminasi and thank you.